Góði hlustendur, við frá fréttastofunni erum stödd hér á móttökunni á Úlend-Úlend-Off sjúkrahúsinu og ætlum að kynna okkur starfsemi og deildarskiptingu hérna. Og leiðsögumaður okkar sjúkrahúsið er frú Thorhilla Jóhannsson, húsvörður og meindýraeyðir. Thorhilla, nú ert þú nýbúin að ljúka námi í meindýraeyðslu. Já. Af hverju valdur þið þessa sérgrein, meindýraeyðslu? Nú, takk ég með tíu ekkert við. Það átti ég heldur að vera rafvirkja eða hvað? Akkur er þú til dæmis radiófíblir? Já, ég er nú bara fréttamaður. Bara fréttaskunkur. Röndu ekki að tjafta þú til þess, allar að skoða þetta hælið ekki. Já, þú vildir kannski vera svo góð að sýna okkur sjúkrahúsið og kynna okkur starfsemina. Jú. Sko, þetta er fyrsta deildin. Það sem sér allir sjúklingarnir ganga út og inn og út og inn og út í garð og inn aftur og út aftur, það er gengudeldin. Jæja, við höldum áfram. Já. Agalegt er að sjá þessa sjúklinga hérna. Óskaplega lítar illa út. Hvaða deild er þetta? Þetta er eldhúsið. Nú já, eldhúsið, já. Þeir bjánaði til að borða sjálf mati sem þið byggu til. Nei, aumingja stúlkan þarna. Hjá óhugnanlegt þetta tæki sem hún er með á höfðinu, hvað er að henni? Það er ekki danni, þetta er símastúlkan. Nú, já, fyrir gefðu. Og hvað sjáum við hérna á þinn á þessari rannsóknastofu? Mikið hefur tækninni fleikt fram þessar nýtísku vélar. Er þetta nýju hjartavélarnar? Nei, þetta er gamlu þvottavélarnar. Það er eiga að fara á þjóðminjasafni. Á þjóðminjasafni, ekki er það svo gamla? Nei, þeir vilja bara freka tvo gamlin þvottavélum. En segðu mér, Thorhilla, hvað er að þessum manni þarna? Það sést í gegnum hann. Já, þessi, þetta er hann Thorður. Hann er búinn að vinna alltaf lengi á röntgendeildinni. Hann fer sko í framköllin í sumar. Jæja, þér kom að vinna á uppskurðadeildina. Blessa að farðu bómsonum að drefti sígarettur. Já, hvar á ég drep í? Nú bara þannig í fötinni, þannig sem var að fleyja botlanganum. Taktun er vel eftir. Þessi þannig skáldabúningnum sem er að bóri nefi á sér. Það er skurlæknirinn. Já. Og þessi sem sitja þannig upp á skurðabólinu sem fóta sér sjúklingarinn. Mm-hmm. Það er að lesa Playboy. Já. Það er aðstóðlæknirinn. Jáhá, aðteglisvert. Já. Og svo þessi þannig allsberi með teppi vafi utan um sér. Sem sjúkurinn kannar er að elta, já. Það er sjúklingurinn. Hann er alveg greinilega hættu við. Eftir sá fyrsti. Men hún nær honum alveg eriglega, hún nær öllum síðan og fjessir þessa snöru. Jáhá, þetta var afar athyglisvert. Já, þeim er hefur áhuga á því. Já, og nú yfirgefum við skurðstofuna, segðu mér Thorhilla, hvaða breiðfylkingar þetta sem mætir okkur hérna? Jú, þetta er stofugangur. Og þetta er vel eftir, ég nenni ekki að segja tvisvar. Já. Gráhærði maðurinn þarna fremst í hvíta slottnum. Mm-hmm. Það er yfirlæknirinn. Og svo undirfelli maðurinn sem yfirlæknirinn lemur núna í hausin með röntgenmyndinni. Það er kandidatinn. Og svo konan í hvíta slottin sem kandidatir slæmin og hlustunarpípin í hausin á. Já. Það er sjúkurinn að konan. Og svo litla hvítklædda kona sem sjúkurinn að kona sparka nú í rassin á. Það er sjúkraliðin. Já. Og gamla kona sem krýpur á gólfinu og sjúkraliðin stígur hann að pittan á. Það er gangastólka. Já. Og svo maðurinn sem þau trampa nú öll yfir í einni röð. Það er sjúklingurinn.